Пин ытла ҫамрӑк ӑсчах, 10,000 ытла вӗрентекен Раҫҫей шайӗнче йӗркелекен пысӑк проекта хутшӑнӗҫ. Вӗрентекенрен ӑсчах таран гражданлӑх ҫулӗсемпе ятпа иртекен ҫутӗҫ экспедицине педагог тата наставник ҫулталӑкне халаллаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2023 ҫулта ҫамрӑк ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсен ушкӑнӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенчи чи лайӑх вӗрентекенсем патне ҫитсе килнӗ. Экспедицире вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва гражданла тата патриотла воспитание вӗрентмелли ӗҫ меслечӗсене ӑша хывӗҫ, хастар педагогсен опычӗсемпе паллашӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва Шупашкарти 43-мӗш шкулти вӗрентекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Экспедици ҫитӗнекен ӑрӑвӑн пурнӑҫне мӗнлерех улшӑнусем кӗртме пултарӗ? Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Татьяна Макарова шкулта 1995-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Вӑл профессие чунтан парӑнни кашни самантрах туйӑнать. «Хама вӗрентнӗ педагогсен ырӑ ӗҫне манӑн та малалла тӑсас килчӗ. Вӗсен пӗлӗвне ачасем патне ҫитерес килчӗ», – палӑртать вӑл. Вӗрентекенрен ӑсчах таран гражданлӑх ҫулӗсемпе экспедиципе килӗшӳллӗн ҫӗршывра чи лайӑх педагогсен опытне палӑртакан конкурс ирттернӗ. Хастар вӗрентекен унта ӗҫтешӗпе Наталья Ильинапа пӗрле хутшӑннӑ. Нами разработан проект. Эпир Александр Сергеевич Пушкинӑн юмахӗсенчи тӑван тата амаҫури амӑшӗсен сӑнарӗсем проект йӗркелерӗмӗр. Шӑпах анне юратма тата шанчӑклӑ пулма вӗрентет. Анне сӑнарӗнче этемӗн чи кирлӗ паха енӗсем пур. Ҫакӑ Пушкин юмахӗсенче питӗ лайӑх палӑрать. Татьяна Макарова тата Наталья Ильина хатӗрленӗ проект малти вырӑна тухнӑ. Вӗсен ӗҫтешӗ Дарья Максимова вара ҫамрӑк ӑсчахсен тата специалистсен ушкӑнӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев проектне йӗркелес енӗпе ирттернӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Мала тухнисем чӑн-чӑн экспедицие хутшӑнма путевка ҫӗнсе илнӗ. Ҫитес ҫул педагогсем, истори ӗҫченӗсем, этнографсем, филологсем, журналистсем шкулсемпе университетсене, колледжсемпе техникумсене, хушма пӗлӳ паракан заведенисене ҫитсе ӑста вӗрентекенсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Это, безусловно, откроет возможность. Ку, паллах, ҫӗнӗ статьясем, эссе ҫырма май уҫса парӗ. Ҫак ӗҫсем пирӗн ҫӗршыври педагогика вӗрентӗвӗн пахалӑхне лайӑхлатма пулӑшӗҫ. Экспедицие Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхпа аслӑ пӗлӳ министерстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Ӑна «Манӑн ҫӗршыв – манӑн Раҫҫей» автор проекчӗсен ҫӗршыв шайӗнчи конкурсӑн 20 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Вӑл «Раҫҫей – ҫӗнӗ майсен ҫӗршывӗ» платформӑн проекчӗ шутланать. Раштав уйӑхӗнче экспедицие хутшӑнакансемпе экспертсем вӗрентекенрен ӑсчах таран гражданлӑх ҫулӗсемпе практика коллоквиумне пухӑнӗҫ. Унта вӗсем экспедицире ирттермелли тӗп ӗҫ-хӗле сӳтсе явӗҫ. Проектпа тӗплӗнрех «Экспедиция моей страны РФ» сайтра паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.